Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Di sini saya akan mendemokan hasil dari perbaikan seminar isi saya. Yang pertama, kita login ke menu admin. Sudah muncul tampilan dashboardnya. Untuk hasil perbaikannya, saya sudah menambahkan data pelanggan menjadi 50 pelanggan. Lalu beserta data nilainya sudah saya input, dan hasilnya pun sudah saya tambahkan hasil pengelompokan pelanggannya. Dari iterasi pertama, iterasi perhitungan kedua, iterasi perhitungan ketiga, dan selanjutnya. Dan saya pun menambahkan laporan data hasil pengelompokan pelanggan bisa di print. Terima. Sekian dari saya, terima kasih.